Helo, croeso nôl i'r sianel. Ni wedi dod yma i Larnog. Dyn ni'n mynd lawr y llwybr tu ôl i fi, lawr i'r traeth. Lawr y llwybr a ni, a fyna yn y pellter, wel, ddim y pellter, dyna, fyna o'n blaen ni, mae traeth. Os ydych chi'n dod i Larnog i chwilio am ffosiliau, rhaid i chi fod yn ofalus ar waelod y llwybr fan hyn. Achos fel ych chi'n gweld, does dim grisiau ac mae'n ddigon serth fan'na. Dyma fel mae'r llwybr yn edrych o'r gwylod. Ni dod lawr o fan'na, lawr yma, ac mae yna ddŵr yn llifo o'r pibell na weithiau hefyd, felly mae rhaid bod yn ofalus iawn ar waelod y llwybr. Ond, dyma ni. Yn syth bin wrth edrych ar y cloc gwyn yma, ni'n gweld bod yna cwymp ffres o blaen ni. Mae'n jyst yn tanlinellu'r ffaith bod y cloc gwyn yma, y cloc gwyni yma, yn beryglus iawn. Felly, os ych chi'n dod yma, please, gwisgwch galed. Iawn, dyma draeth Larnog de. Fan'na mae'r llwybr definitely lawr. Os ych chi'n mynd lawr fan'na, mae'r clogwyni i gyd na yn Triassic. Y draw fan'na mae Penarth. Chi'n gweld y clogwyn yr pellter yna. Os ych chi'n dod rownd fan hyn, yn y cyfeiriad na, mae Sili, ble mae olion trod deinosoriaid. Ond fan hyn, dyma Larnog. Mae'r clogwyni yma o'r Lower Layers, sef cerrig sy'n mynd o'r Triassic hwyr fan hyn. Rownd fan hyn, mae nhw'n Jurassic cynnar. I fynd rownd fan wrth gwrs, mae rhaid croesi'r pibell yma. Ac fel ni wedi gweld, yn ystod yr ail ryfel byd, roedd na, wel, dwi'n eisiau galw fe'n gair, ond gynnyb bles mewn i rhywbeth, ar ben y clogwyn, erbyn yma wedi cwmpo lawr. Dyna ddarna ohono fe, yma yna. Mae'n ddigon rwydd ddod ar draws ffosiliau yma. Dyma ffosiliau o gragen ddeiglawr o'r enw Laostria, ac maen nhw'n gyffredin iawn yn yr ardal yma o'r traeth just lawr o'r llwybr. Newydd ddod ar draws hwn, dwi'n yn siŵr beth yw e, falle asgwr neu rhywbeth, ond dwi'n mynd i gadw fe, mynd â fe sythre a gobeithio glanau i weld beth yw e yn gwmws. Dyma olion gynnu placement o'r ail ryfel byd ar y traeth. Fe ydych ddim eisiau i rhywbeth fel yna cwmpo ar eich pen. Yn bendant. Mae wedi dod o fan'na. A rhywbryd bydd y gweddill yn cwmpo lawr i fe, ond gobeithio di feddi. Yn Saesneg maen nhw'n galw hwn yn limestone pavement neu wave cut platform. Ond yn gweld fan hyn, hein gyfan o gregyn deiglawr. Ac wy'n meddwl taw Laostria yw'r rhaina eto. Os edrychwch chi ar y clogwyn yma, trwythwr y clogwyn, mae fe'n mynd fel hyn. Mae heinau o garreg galch, sef y stwff golau fyna, ac mae heinau o sial hefyd, y stwff di fyna. Ac mae'na ffosiliau yn y ddau, ond wrth gwrs mae'n rwyddach cael y ffosiliau mas o'r sial. Fel arfer, does dim cymaint o dywod yma, ond fyna mae fe ar yr afordir, mae'n newid drwy amser wrth gwrs. Iawn, gwybod nag yw hwn yn enghraifft ond dyma'r ammonit Psilocyras planorbis, ac mae hwn yn nodi gwaelod y succession Jurassic. Felly, pan chi'n gweld hwn, chi'n gwybod bod chi'n gwneud Jurassic cynnar iawn. Dyma ammonitau cynta'r Jurassic, dwi'n meddwl.
ymddiheiriadau sŵn y gwynt, ond wi eisiau dangos cwbl o ynysodd i chi. Lawr fanna, dyna Ynys Scilly, a dyna Ynys Echni. Chwa'r ynys, steep home yn fanna, yn Saesneg, flat home yn hwnna. Steep home, sy'n fanna. Ac mae Ynys Echni yn rhan o Gymru. Tra bod steep home yn rhan o Loegr. Tro diwethaf i ddod yma, o'n i'n arwain grŵp gyda uchaf, felly mae'n neis i ddod yn ôl yma heb dyletswydd o arwain grŵp a jyst chwilio am ffosiliau fy hun. Ond dyn ni'n mynd i edrych lawr yma nes at y môr. Tra bod ni yma, dyma'r fath o beth ni'n mynd i chwilio drwyddyn nhw. Mae lot o gerrig yn cael ei pentyrru gyda'i gilydd fel hyn. Felly, trwy'r rhain, wy'n mynd i edrych nawr. A'r peth cyntaf wy'n gweld fan hyn yw bod cregyn deiglawr yma yn gwmws fel y rai gwelon ni yn ost. Felly, mae hwnna'n gweud wrth rai bod y cerrig yma tua'r 1 oedran y rai yn ost. Sef pen y succession Triassic. A dyma ffosil bach neis, Laostria gyfan, sydd wedi dod yn rhydd o'r matrix. Na ni, cregyn deiglawr Laostria, a mae'r peth gyfan yma. Wi newydd gweld enghreifftiau o Psilocras planorbis yma, yn y sial yma, ond dyn nhw ddim yn dda iawn, felly wy'n mynd i dorri'r sial i weld os na rhywbeth ar y tu fewn. Felly, dyma ni, gobeithio bydd yn dod mas ar y fideo. Sbectol dirgelwch a menig ymlaen. A dyma ni, beth sy'n ynddo fa. Mae'n dechrau torri. Dim byd mewn fanna ar un o bryd, felly na'n cario ymlaen. Wel, mae yna rai ynddo fa. Mae un fan hyn, ond dyw e ddim o ansawdd da iawn, felly na i roi'r gorau i ni wedi iddo. Dyma'r ochr arall. Dyw ddim yn gret ydy e. Na i adael hwnna wedi iddo. Wel, nes i ddim ffeindio lot lawr fanna wrth y môr, felly wedi stopo chwilio lawr fanna nawr. Mynd i gael chydig o fwyd, ac ar ôl i fi fita, mynd i edrych yn yr ardal yma. Ffeindio beth bynnag sydd yma i gael. Mae newydd ddechrau bwrw glawr, ond o'n i eisiau dangos hwn i chi. Dyma bigynau ecinoid. Ac yna lot o'n nhw yn y darn o garreg yma. Fyna. A dyma ni, mwy o bigynau ecinoid yn fanna. Dyma gwymp newydd, a wi wedi dod o hyd i ammonit yma. Wy'n meddwl taw Caloceras yw hwnna. Yn y sial. Dyna ni. A dyma ni Caloceras arall. Ac hefyd Laostria arall. Yn rhydd o matrix. So wy'n lico'r Caloceras bach na. Wi ddim yn mynd i gadw fe, mae enghreifftiau gwell gyda fi, ond mae'n neis i ffeindo rhywbeth fel yna. Chi ddim yn gallu casglu pob ffosil i chi'n ffeindo yma, mae'n wir, ond mae yna lot i weld
Mae Calocras fan hyn am hwnit. Chi'n gweld manylion fyna. Dyma Gregin Deiglawr. A dyma Calocras arall. Wy'n meddwl bod yr oll beth yna, y canol hefyd. Yn aml iawn fan hyn, os ydych chi'n ffeind o rhain, does dim canol gyda nhw. Mae'r canol wedi diflannu, ond yn amlwg, mae'r canol yma. Ond dwi ddim yn gallu cael ei mas, so neu adael efo yna. A dyma rhywbeth arall sy'n eitha cyffredin yma. Darnau o crinoid. A jyst rhag ofn bod fy ffrind Tyfti yn gwylio, lilies y môr yn nhw. A dyma mwy o ddarnau o crinoid, fel ych chi'n gweld fan'na. Os ych chi'n gweld rhywbeth fyna sy'n siap seren, dyna yw osicle, un o'r anifeiliaid bach na y crinoid, y lilies y môr. Dyna un arall fan'na. Mae lot o'n nhw yma. A neges, so'n creti taw Ffosiliau hwnna o gwbl. Ond ni'n ffeindo pob math o bethau ar y traeth wrth gwrs. Cofio nes i ddangos enghreifftiau o Ffosiliau planhor beth sy'n chi gynne. Ond dwi'n moyn dangos hwn i chi jyst i ddangos bod nhw yn gallu bod yn fawr yma. Dim ond darnau sy'n fynd yn wrth gwrs. Ond maen nhw'n fawr. A maen nhw'n tueddu bod yn fflat hefyd yn y sial yma. A dyma ni. Dyma beth o'n i'n chwilio amdano fe. Gragen Deiglawr fawr. O'r enw Plagistoma giganteum. Ac mae rhan fwy ohono fe o dan hwnna. Ond gobeithio mae nhw'n dangos faint y gragen i chi. Wel, dyna drip Ffosiliau arall drosodd. Eb gael lot o lwyddiant tro yma. Wi wedi cael cwbl o bethau, ond o le wedi cael ffilm o rai pethau i chi. So, gobeithio tro nesaf dwy yma na i ffeindio rhywbeth mwy ddiddorol. Ond fel arfer, ar ddiwedd y fideo, na i roi lluniau o rai o'r pethau wedi gweld heddi ar y traeth, ac hefyd rai o'r ffosiliau wi wedi ffeindio yma o'r blaen. Os ydych chi'n lico'r fideos yma, cofiwch dan ysgrifio isod a clicio ar y gloch hefyd er mwyn gwybod beth sy'n mynd ymlaen ar y sianel. Ond gwelwch chi tro nesaf, felly tan hynny, hwyl fawr.